Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare Toon Market apps an jen nahi ecche launch obo guri mui tomare hoyong, seno bile hoi dibatte ecchonge. Te hittey ektal ektal manche more WhatsApp ot SMS dedon, SMS didi pijo gotton. Te mui ikkunu mane noyo tangorongor, iskulot agong, se karone mane reply di no parongor. Te live ebar seyong half time ot, te live oi no parong, network problem o karone. Te belle mui live em, gome dale mui tomare je comment ani tumi goro sini reply dim bi. Te ecche ikkunu ei video bot tomare bujei dim bi olode ei Toon Market apps an gicche gicche mane September 2 tarigot launch obo na no obo. Te ei video banangotte mui September 2 tarigot. Te ecche hamakkai guri hintu iben launch obo. Launch mane olode ecche just snapshot lobakke. Snapshot olode honna honna mane ibet ei game an hele hulai tenga pebo, honna honna no pebo. Sigun baji lobakke pebakke igun, te no pebakke igun pele dibek. Tar mane ecche bana bana bajoni guribakke ai, honna pebak, honna no pebak de. Te ibet coin un degor mor hudukkun oyon doi, te hengerine helana ei game an mui tomare sige dong. Te ecche tomare ekkan mane toma coin un bare dong mui, hengerine bareba. Ibet olode ei game anot ikko combo code pai daily, se combo code to se tago. Te se combo code to lode olode iye, tomato sirebo bole di pola sibiba. Te se sot di pola sibi suba, ibet di pola sibi suba, ibet ek pola sibiba bilebo ugure. Te gaccho ugure ek pola sibiba. Te ek pola sibibayo combo bo loi jebogoi, sokkene 2500 coin peba tumi sotto. 2500 coin de. Te se bare aro ibet olode ikkunu hi hi update ecche sini mui tomare hoi dim. Te se update tan olode mui tomare tomato announcement channel ot nejange, iye ibet degor, iye ibet thoyong. Connect your wallet, mane wallet to connect guri tobar hoyon de de game anot. Te se bare aro se porediyo mane 30 tarigot do tara iye ibet don, announcement don. September 2 tarigot bile mane the excitement is building for guri lega age, mane excitement agede ai ama nange oni. Te se bare ibet thoyonde ecche iyot, iben olode ecche donde 10 ta iben de. Te ibet thoyonde olode wallet to connect guri tona. Te wallet olode sino, sot olode mane coin un sumibakke ai. Te se wallet to hengerine connect gorana sen do mui tomare je video t bujei dong gelle pola video bot, te se video bo iyot digangoi. Te se video bo olode iye mo channel ot ele peba, Bidhan Chakma Online guri ligilugai. Channel ot somibagoi iye ibe olode se video bo. Te ei video bot olode hengerine Toon Market game an helana sen bujei dong. Te se bara wallet to hengeri connect gorana sen bujei dong. Sottun sigi paribagoi. Te ibet ikkunu wallet to connect gotte hi gora puribo de, sot bujei dong, te aro ek pola bujei dong, iye wallet to ugure sibi peba. Te wallet to ugure sibi subai, iye ibet connect gorede option no ebo. Mor connect gocche hina age hinette hengerine hulo jeyede iye, iben olode wallet to address an aide. Te ei wallet to olode ibe Bitget wallet. Te ibet olode hi guribar honde aro, ensure your wallet has at least $1 in asset. Mane at least mane $1 thana usit te iyebot, Bitget wallet tot de. Te sigun bile bana bana uju uju $1, bile US dollar lagibek sen noi. Mone hole Toncoin tadok ba mone hole Bitcoin tadok, je nodo sat mane cryptocurrency ole obode. Sot thedak $1 mane mullo odo aide value bo. Te hengerine add gorana sen mui tomare je degebar chesta gorim live video bot. Te ibet hi honde aro, you might get a surprise after September 2. Te surprise bile ami pebonge iye edok tai o. Te ibet dekko. Te ibet bekkani mui tomare bujei dilung, bej comment goror hinittei. Te ecche video bo olode banana uddessogan tomare just information dibette. Hi gicche gicche ibe mane hoita launch obo, hokkene launch obo aide. Te ibe olode ecche songe osong mane somoy age coin collect guri pariba. Hintu coin collect gorede somoy bana iye 8 gonta 8 minute bagi agede aro. Mane iye ibe degor countdown humi humi jalloi tana, tara announcement channel ot. Te ibe olode 9:29 doge nahi 9:30 doge olode bana ami coin collect guri paribonge ei game anot. Tar pore te coin collect guri no paribong ar. Jidukkun coin collect gocche sigunor onusare judi eligible ole tengagun dibekke. Te bekkunore de hono di no paribe, ek dagi pela jebak. Te aja gorong ecche video bo je buccho bol hi bujei dibar selung. Te mui belle live em, ecche belle. Te se live anot jar jar question age sot pijo guri pariba comment guri gurai. Te ebo video bo endoge thum guri. Te je je video bo like guri no de ekka like guri do. Te toma somajje loi ei video bo share guri pariba. Te se bara channel lo hintu hamakkai guri subscribe goccho ekkena.